Wan switi kon na ini, disi na COVID-19 journaal fu tide, freida 1 oktober na ini Sranantongo. Èn na mun september un tapu en, ma un no tapu en switi. 163 sma lasi libi fu COVID ede ini na mun september. Efu un teri ala nanga ala, dan na 879 sma kon dede te nanga now. Moro leki 41.000 sma test positief tapu COVID. Ma koloku owktu psa 27.000 sma di ben abi na COVID, den sma dati kon betre. Nownow na bijna 2 yari kba un de na situatie disi. Èn a sani no moi. Èn a fasi fa un e luku a sani go kon, dan un e si taki dan owru yari de e kon de, dan un no man abi a bigi fesa leki fa un gwenti. Èn dati na wan tori di datra Asen tyari kon na fesi. En na coördinator nownow de fu na Nationaal Coördinatieteam COVID-19 vaccinatie tijdens na wiki, of ala wiki kon makandra nanga nyunsuman. A tyari kon na fesi taki efu un e teri, dan un e si taki na 15.000 sma e teki spoiti ini wan wiki. Ma efu un wani abi a bigi fesa, dan un mu doro ala wiki 30.000 sma di e teki a spoiti. Èn a tori dati moeilijk, un no sabi efu un o man doro en na tweemaal. Dus efu un go doro tapu a fasi disi, dan na zeker 5 mun un o abi fu de bezig ete. Dus a de na unu. A de na den sma di e twijfel fu teki a spoiti, èn a de na den sma di no wani teki a spoiti. Efu un wani psa wan moi owru yari leki fa un gwenti, lon go teki a spoiti. Famiri, den 50 san un e kari zuurstofconcentrators, dati na wrokosani gi sma di abi zuurstof fanowdu. Sonde di psa de, 26 september, e sanga gaw den freika Sranan SLM sorgu fu na pistori dati. Èn officieel den langa den sani disi gi na minister fu Gezondheid Afersi, masra Amar Ramadin. Èn a man di langa den tori disi gi en na a speciaal gezant fu Ptata-kondre, speciaal man di dyaso nownow de, datra Mark Sprenger. Fu di un si taki wan lo sma e abi zuurstof fanowdu, sma di de ini thuisisolatie, dan a ben de fanowdu fu suku den bigi masin disi. Èn den masin doro, dus dati wani taki un o man yepi owktu den sma disi. Na masin disi e sorgu taki den sma di abi zuurstof fanowdu, yu e poti en ini normaal omgeving, dan a e seti a zuurstof kon di de gevaarlijk fanowdu ini na tori disi. Bika un sabi taki te sma e feti nanga COVID, dan un sabi taki na wan fu den sani na zuurstof den abi fanowdu. Wanten wanten den o kobroiki den zuurstofmasin disi gi den sma di de ini thuisisolatie. Èn owktu tide na ini Slans Atoso sma teki spoiti. Èn wan fu den sma di teki spoiti na powpiman Humphrey van Hetten, un sabi en. En ben de so fara fu teki en eerste spoiti. Un sabi a p'pa disi fu a sa go, powpiman na ini difrenti toneel. We COVID Journaal aksi masra van Hetten fu saide en teki na besroiti now fu teki na spoiti. Op gegeven moment, mi vrouw ben de opgenomen in het ziekenhuis, toch? En dan mi nanga mi ex-zwageres, mi brada en vrouw, un rij go na politieopleidingscentrum fu teki a vaccin. En ben teki en, dus dan aksi mi fu mi rij en go. Di mi rij doro drape, mi kisi wan telefoon dati mi ben melde mi aan direct na ziekenhuis. Toch, datra ben abi mi fanowdu. Dus dan mi libi en drape, dan mi go. En dan baka wantu dei dan a vrouw kon dede na COVID. Dus dan a sani dati hori mi op, yu sabi toch, tyari mi in twijfel, maar later yu e si dati, yongu boi, efu yu no du en, dan yu o gwe tu. Toch? En mi no denki dati no wan sma no wani dede so tapu so wan bunku fasi. Toch? En buiten di mi ben e kijk, mi ben luku tu dati san e psa nanga den trawan tu, dan yongu fa waka. En mi si president teki en, a de kerngezond, ex-president teki en, den de kerngezond, niks no psa nanga den. Mi volg den minister, den teki en, yu e ferstan. Dan mi si dati niks no psa nanga den, ma dan mi kon teki en gewoon, toch, niks no kan psa nanga mi. wegi a tori go, mi wegi a tori kon. Toch mi ben check en. En uiteindelijk yu mus kon tot a besluit fu vaccineer. Luku fa grontapu e drai. Efu yu luku de rest fu grontapu, yu luku Amerika, bigi grontapu, dan yu e si dati de maatregel e verscherp kba. Zuiver omdati den man wani redde sma libi. Toch? A no taki sma koppig. Toch, ma sma e twijfel tumsi furu ete. Den frede, èn san den frede, mi no sabi, na bun fu yu. Yu no e dwengi no wan sma, ma uiteindelijk yu mus seifi yusrefi nanga trawan ini yu omgeving. Want de meeste sma ini Sranan a no den wan e tan. Yu e tan nanga pikin, masra, frow, mma, granmma, toch? Denki den dati tu. Want yu si dati covid no e hori rekening moro nanga pikinnengre, hè. Ala sma e naki, pikin nanga bigi. Dus a belangrijk dati ala sma vaccineer. Want dadelijk a no mus gersi dati sma e discrimineer. Toch? Ma uiteindelijk yu o doro a punt pe yu san no vaccineer, sma no wani de nanga yu samen tapu wan plek. Èn dan yu o feni en feri. Now yu abi a kans fu du en, du en puru. Du en, kon vaccineer. Un wani nyan un uru yari switi, toch? Un kerst, leki fa un gwenti, toch? We, efu un alamala vaccineer, dan a e go, want a no de so dati te yu vaccineer dati yu no e kisi covid. Toch? Te yu vaccineer yu kan kisi covid gewoon, maar dan den sudati de ini yu skin kba fu feti en. Toch? A belangrijk fu den sudati san den man e spoiti poti ini yu skin fu feti a feti gi yu. Toch? Èn dan yu de bun bewapend. Toch? Dati winsi yu kisi a covid, yu no e dede fu en. Toch? Yu man feti en. Dus daarvoor yu mus sorgu. Want luku no, efu un luku fosi fosi, hè. Suma sabi te yu ben abi pokken, mazzel nanga bof. Den siki dati te yu ben kisi den fosi, yu ben dede fu den. Ma di den man feni a vaccin, den man e vaccineer den sma vanaf skoro, pikinten, yu kisi a vaccin, yu e kisi mazzel, yu e kisi bof, yu e kisi pokken, ma yu no e dede fu en moro. Omdat den sudati de ini yu skin feti en. Toch? Dus mensen, Srananman, toch? Un gebruik un verstand zodat un kan libi vrij. Un de vrij nanga unsrefi, un kan bosi nanga brasa unsrefi tegen december gewoon. Fu wens, te un winsi unsrefi gelukkig nieuwjaar, dati un kan de tapu wan normale fasi baka. Toch? Dati un no abi fu e naki elleboog moro. Ma efu un alamala vaccineer, dan un kan brasa unsrefi, bosi unsrefi, sidon nyan samen. Toch? Un kan hori un etentje baka, leki san un ben gwenti. Toch? Want a 2 yari strafu disi ben hebi. Toch? Kon un kmoto uit a strafu now. Èn suma mus puru, na unu mus lusu unsrefi, yere. Suma no o lusu unu, unu mus wroko fu lusu unsrefi. Door fu teki a vaccin. Teki a vaccin, a belangrijk, bribi mi. DNF community na Brokopondoland, na weekend di psa de ben seti owktu wan presi pe den sma ben kan go teki den spoiti. Klanti fu den, fans, ma owktu sma fu a birti èn ala tra sma ben abi na okasi fu go teki na vaksinasi. Edeman fu DNF community Clifton Bram ben ferteri COVID-19 journaal taki a ben de fanowdu èn e ferteri owktu fu saide den kon nanga na denki disi. Nou, DNF community e hori ensrefi bezig natuurlijk nanga a gemeenschap. Un abi DNF Group of Companies, pe un abi DNF Haarchirurgie, Car Wash, noem maar op, ala den afdelingen. Maar yu abi owktu DNF community. En dati na a poot eigenlijk san e hori ensrefi bezig nanga gemeenschap. Pe un e suku fu yepi a gemeenschap, teruggeven aan die gemeenschap. En DNF community teki en tapu makandra nanga DNF Group of Companies fu orga wan vaksinasi dei tide, omdat un e si san e psa na ini Sranan, taki a sani no e waka ete leki fa a sani mus waka. Dus ma te un teki en now tapu fu promote, fu kari sma, den sma fu a birti, boi den wrokoman fu unu owktu, ma owktu sma ini a omliggende omgeving, fu den sma kon teki den spoiti. Dus un e si toch taki unsrefi no ben verwakti someni sma, èn un breiti. Di un taki nanga den deskundige sma fu mobiele unit nanga so, den sma srefi ben lobi a tori taki ya. Want o moro dichtbij un kan tyari en go gi a gemeenschap, o moro bijdrage kan lever, o moro snel un kan doro a percentage san un wani. Èn unsrefi skreki fu si someni sma dya tide, dus a sani waka. Natuurlijk wan lo sma e twijfel ete, maar dat komt, yu sabi, yu abi sma san e taigi sma wan lo tra sani, no go. Yere no, efu yu no wani, hori en fu yusrefi. Toch, ala man e respecteer yu mening, ma no go beweeg tra sma fu no du. Meki ala sma teki en info na en fasi, meki ala sma beslis gi ensrefi, want dati psa owktu nanga unu dya. Ala wrokoman no ben ready, ma un gi den man info, un meki den man go check informatie, go luku, go stuka, go leisi, èn dan den man taki no, un ready. Èn dati meki un orga tide. Dus du dati owktu, meki un doro a 75% of meer, yu sabi, meki un kan libi baka leki fa un gwenti. Na ini na distrikti Sipaliwini, un sabi un abi a dorpu Dritabiki. Dritabiki don tapu san un e kari dri eiland dape na tapu a Nahoni rivier. Èn vanuit Foto, Paramaribo nanga Opolani yu kan doro Dritabiki. We na wiki di psa dan den sma fu Dritabiki ben abi owktu na okasi fu vaccineer, fu teki spoiti. Den sma ben dape fu teki a eerste spoiti, ma trawan owktu fu teki na tweede spoiti. Covid Journaal frei go dape èn luku san un du gi. We hebben vooraf toch wel een aantal meetings gehouden, dus in die dorpen. Dorpen in ressort Drietabbetje. En daar hebben we huis aan huis die mensen opgeroepen, toch, om zich te laten vaccineren. We hebben waar nodig ook awareness gegeven door voorlichting te geven in die dorpen ook. Toch, het zijn twee zaken die we hebben gedaan: awareness en oproepen. Verder hebben we de mensen ook opgeroepen via een radiostation hier, dat heet Radio Pakati, die we elke dag laten uitzenden om de mensen op te roepen om zich te komen vaccineren. We hebben een aantal dorpen gedaan. En bij onze laatste dorp, dat was afgelopen vrijdag, hebben we 18 mensen die bereid waren gevonden om zich te laten vaccineren. Èn so wi e si taki moro nanga moro sma di e libi na ini buskondre e feni taki a de prenspari fu teki na covid vaccinatie. Moro nanga moro sma e kisi a denki èn moro nanga moro sma e sabi èn si owktu na dangra di na coronavirus e tyari kon gi unu. Dus den sma e lon go teki na spoiti. A de na yu ete efu yu e twijfel. Go teki a spoiti. Teki a bun info, no meki sma taigi yu tra sani. Ma fu namku, libi gosontu. Dringi bun furu watra, vitamine C product, de prenspari, nyan bun, ma rust owktu bun. Bika ala den sani dati e yepi fu seti yu skin, fu seti yu weerstand, fu bow op. Te wan tra leisi baka, nanga na COVID-19 journaal. Mi e bari a dyosi.